Sasa ni ujenzi wenye mvuto ambao umefanywa na mwanafunzi wa darasa la nne. Licha ya kwamba alichelewa kuingia shuleni sababu ya ukosefu wa fedha, sasa amefikia mfumo wa CBC ambao utaweza kumsaidia maishani mwake ili kutimiza ile ndoto yake ya kuwa mhandisi ama injinia. Leo tunakuletea habari moto moto kutoka sehemu hii. Wapendwa wapendwa watazamaji, sisi ni TV ya Nyabende. Tunashukuru sana kuingia katika boma hili la mzee Openda. Tumetoka ili kuja kuona hii talanta. Hii ndio boma yake vile mmeiona, na huyu kijana ako na talanta mzuri sana. Kijana anachenga vizuri. Huyu ndio babake. Babaka sikii Kiswahili, ningependa tumuoji kwa Kikisii ili tujue kijana anasoma wapi, ako na umri mgapi, ili tujue vile tutaweza kumsaidia huyu kijana. Karibu sana. Mwaka ng'aki okoroku? Wycliffe Nyamboke. Wycliffe Nyamboke. Eh. Omwana oyo ogokokore kwagacha buya iga ng'aki akoroku? Benjamin Mpendo. Akoroku Benjamin Eh, Polycarp Opendo. Polycarp Opendo. Mm. Polycarp Opendo na emiaka erenge abwate? Abwate kumi na saba. Abwate emiaka kumi na saba. Class erenge are? Class inye. Are class inye. Ngai agosoma? Omwari. Omwari primary school. Eh. Ere academy gose ere public school? E primary ye esukuru Eh, bono ya eserikari. Ere ya eserikari. Eh. Oo. Bono, ng'aki okomoakanera eschool fees? Nare nani nabwate boremeru bonde bwensi gose nigo ere gose nkonyara ore komoakanera eschool fees? Tindi konyara goakana, Eh. nkogenda ase nabutora emesi ya bogere, Eh. naebwa chibesa gose nasamora ebituma. Igo aye na omonto ogokora ebibarua? Ebibarua ngokora. Eh, okobutora emesi, kwagenda mogondo kwarema, rigere omwana oyo anyore eschool fees asome. Eh. Abana mbarenge obwate? Abana mbatano. Abana batano. Eh. Omwana omonene nkilasi renge are? Omwana omonene form four arenge. O- Igo nakorete? Nakora. Nakora. Eh, naende nangokora chikondo, Eh. nkorabia emesi nkomoakanera. Eh, bono igo ojoiniri college ende yonsi? Yaya. Eh. Mm. Igo tarajoini igo still na igo noare noare kaa. Noarenge ase eng'encho ya oboremerwa. Inki Tabwati agokora kende. bono iga? Bono iga agokora obosikiriko. Obosikiriko. Korende chicomputer chia abande nchibo. Igo ne chicomputer akorenda nchibase koibwa. Nchibase koibwa. Omwana okorete form four. Mm. Ngai akorenda? Ndiana. Riana. Eh. Okay. Bono, Polycarp oyo, ndiachagete koagacha? Achagete orakorire, Eh. ndoche korwa achagete okorire emiaka etano. Eh. Eh, ntainyore gochia moino lakini etano achakire korwa achagete korosia emiaka etano akorire. Eh, emiaka etano akorire. Bono, aye ng'aki okorete okamwanchera gekogera, abaibori bande mbare batamwanchere, gekogera bakorora ng'a nogotiringa chingaki, na gosaria chingaki, aye ng'aki okorete okamwanchera? Inche naroche akonya gokora ebikori, nkarora ngomo ngochi komokani naende oche orosie, Eh. ochi komokani naende orosie. Eh. Nkarora yaya mbuya, motige akore ebi ebikori biaye, nkamotiga na ebikori inche ndoche agokora, bono akonya gokora abwo ebikori nkarora na ebikori biaye agokora nonye bono ebikori agendete gokora. Bono ekero akoagacha igaa, ande naro arigete buna totebe buna emapu achorete, rigere omanye gochaka koagacha iga. Ee akoriga chimapu, Eh. omanye gochaka korosia. Omanye gochaka korosia, iga emapu nero. Ee emapu nere ororo. Okay, ng'ange emapu eyio. Okay, ntagete obwate chimapu echi iga, orokia eyemo ase eyemo. Ekero okorigereria mwanche omoo morigereria, ekero okorigereria echi ne chia chimap, omwana Polycarp aroseti, igo yaani ase korigereria enyomba eye buna ayechorete buya iga ekero origereretie ase ebicha, nabo okorora ng'a omwana oyo, naba nababwate ng'a na nababwate ekerenga gia okoba omoengineer omuya. Oroche bono iga iga nabo achorete buya sana, eyio na eyemo, alafu eyende nabo oroche ayekarete buya sana, ayebegete buya sana buna etakeire koba, oyo na omoengineer omuya sana. Ekero okorigereria inse aa nabo okorora abaminto, efence nere aa, egeita nkere aa buya kabisa mpaka electric fence nere aa, na omwana omo ogochora buya sana, omwana omuya sana. Naende ekero origereretie, omwana oyo nabo achorete boronge. Achorete buya sana, rigereria iga chimapu ngechi gocha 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 ehe, gocha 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 echi ne chimapu chionsi pi buna moroche iga, buna nabekire inse iga echi chionsi ne chimapu omwana oyo achorete, achorete buya sana, achorete boronge achorete buya sana. Oyo nomwana o class four, ochorete ebinto ebi bionsi, ma oroche eye bono na esukuru yabo bono oroche, esukuru yabo ndoche achorete polytechnic yabo achorete igaa, ekorokwa ng'a a akorokwa yaani bono nere ochorete igaa, eye na esukuru yabo, St Peters Riana Academy, na omonto ochorete emap eywo nigo akorokwa ng'a engineer Polycarp Nyamboke. Kei, grade four, omwana ore grade four, ochorete esukuru yabo buna ekororekana, eacademy yabo nabo ekororekana iga buna achorete. Igo bono, we are hoping that aseee chingaki chia motwe, ngoto ngotoagachera are esukuru yabo buna ekororekana buya sana. Naende igaa, nabo oroche buna achorete buya sana, achorete buya sana igo ne. Igo ako ako agokora pi kabisa omanye koagacha, achorete buya sana, omwana omuya sana. Igaa, rigereria neye nyebwate buya iga, rora buna achorete buya, achorete buya sana, achorete akarete every colour, yaani kera ecolour aagete chirangi buya kabisa, mpaka roofing moroche buna ere, mpaka lights abegete maate igaa, electric fence, elights ngechi igaa, eye na egeita, igaa rora buna abegete amatobori buya sana, omwana ogochora buya sana. Bono omoaka kera ngokoboria nti ndagete nkoborie ake igo iga, omwana oyo mama omwabo naro? Mama omwabo noare. Mama omwabo ng'aki akorokwa? Melanie buna are. Ngasi ki agokora? Egasi akoruga yobo yokorugera abalimu. Akorugera abalimu sukuru ki? Riana. Igo bono chisuku aye Aye bono okoenda gwakora ekonda, kwabutora emesi kwarema, kwanyora eschool fees kwabagorera na ebitabu. Alafu mama omwabo nere obwate oruga esukuru iga aria, tabasa goserigwa, chibesa chionsi pi chiaerera oo. Iga ekero akorire ere egasi iga aria, chibesa chiaye chiaerera ororo igo. Chikwerera ororo. Eh, okora pi igo bono. Nonya esiringi teri gocha. Eh, ng'aki inwe bono mokoragera? Bono nekonde eywo nkogenda ninyore na narusia mia mbiri, Eh. nacha naminyora amisini nagora na amaguta ya chinyeni, Eh. amang'ana ayio ere na esabuni rende amang'ana ayio ere. Bono ase ekero oroche omwana oyo buna are iga, nki oratebie abakorigereretie bono iga, nki ng'aki orabatebie igoro ya omwana oyo? Inche ndabatebie ng'a yaya inche rende ne Nyasaye agopanga, nokonyora gokora ebikori biaye, gaki obokonyi ndaganie ekiagera nachandekire, ekiagera nakore chikondo mpaka bono iga ng'umiete. Mpaka na mondige nonya omobere osaregete igoro ye chikondo ngokora. Bono ng'aki oraganie omwana oyo akonywe, ande ake nabo oranyore oyotagete kobeka okoboko kwaye ase omwana Polycarp. Oyore oranyare gocha mpaka igaa gose nsangi nankonye, nabo nkorigereria nonye nonye kende nonye chikura nabo nkomoakera, nonye kende rende nkomoakera asanti. Ne chikura onye ore omorai nabo ngomoakera chikura. Yaani aye nabo ore nabo ore freely gokora kende gionsi orore ng'a omwana Polycarp ogenderere na endoto yaye. Eeh bono. Igo noanchererete omwana Polycarp ache abe engineer oyo amambia. Eeh bono. Igoo tiga Nyasaye anyare gakomosesenia, bono omwana oyo iga bono nere esukuru akare. Esukuru are eh. Toragenda ororo ntonyare tokomoegwa tomoche ase nini? Eeh. Okay. Eneo la Mugori katika kaunti ya Kisii, kilomita chache kutoka uh, mji wa Suneka ama viunga uh, vya mji wa Suneka. Eneo hili tumeweza kukutana na mzee hapa ambaye ndiye babake Polycarp ambaye anafanya kazi ya kujenga nyumba nzuri aina hii. Ni picha ambazo zilionekana kwenye mtandao za nyumba hii uh, iliyojengwa na huyu kijana akitumia matope uh, na talanta yake ambayo amebarikiwa nayo Mwenyezi Mungu, kisha tukaamua kutembelea eneo hili. Unapoangalia hapa hivi kwamba ni kijana ambaye ana talanta sana, kwamba anaweza kuchora, anaweza kutengeneza map ya nyumba kabla ya kuanza kuijenga. Ni map ambazo amezitengeneza hapa yeye mwenyewe aka ndiposa akaanza kujenga nyumba hiyo. Sasa kwa sasa uh, tumeweza kuongea na babake kwa muda mfupi uliopita ili akaweza kutupa habari zaidi kuhusu kijana huyu ambaye yuko katika darasa la nne kwa sasa. Lakini ningependa kuuliza mzee, inaonekana kwamba mwana anyulifu sana, amechelewa sana kimasomo. Yanyoretwe kulingana chibesa ntabwate. Ah, mzee anasema ya kwamba mtoto aliweza kuchelewa kuenda shuleni na kusoma, sababu kubwa ikiwa ni ukosefu wa pesa. Ukiangalia miaka ya mtoto ni miaka 17 na yuko katika darasa la nne kwa sasa. Uh, Ni vitu ambavyo viwili haviendani kwa sasa. Ina maana kwamba mtoto mwenyewe anahitaji usaidizi. Labda ndoto yake ni kuwa mhandisi au ukipenda injinia. Ndicho kitu ambacho tumekuja kufanya hapa, tukaweze kutembelea eneo hili kuona kazi yake, na tutamwona mtoto mwenyewe aweze kutueleza vipi ana, yani ana talanta, hii talanta yake anataka kuitumia vipi katika maisha yake ya usoni. Ukiangalia nyumba hii imeweza kujengwa ili kwamba niweze kuwajulisha kwamba amekosa mabati ama pesa za kununua mabati na kuweka hii nyumba mabati, kwa sababu kulingana na uchunguzi wangu nilipoangalia hii nyumba hili si paa la hii nyumba, ameweza kufunika hivi kwa wakati ili aweze kupata pesa za kununua mabati na kuweka kwenye nyumba hii. Ukiangalia upande wa nje ameweza kuitengeneza vizuri ametengeneza compound iko vizuri sana, amepanda maua upande wa nje na ana lengo la kuweka electric fence katika nyumba hii yake. Si hii pekee, kuna zingine ambazo tutaziangalia hapo mbele. Mayana sawana, koranga mayana sawango, koranga mayana sawana, koranga maya sekero mungu, koranga mayana sawana, koranga mayana sawango, koranga mayana sawana, koranga maya sekero Naam, tumechukua hatua safi kabisa kutembea hadi shuleni anaposoma mwanafunzi Polycarp ambaye anafanya ujenzi wake wa kibinafsi akitumia mikono yake na akili yake kufanya kazi bila kuangalia popote pale. Tumependa sasa kuzungumza naye atuambie ni vipi anaweza kufanya hili na alianza lini na je, anapitia yapi matatizo yapi ama kuna raha gani kwa kufanya anachokifanya, na je, anataka kuwa nini ama kufanya kazi gani akishamaliza masomo yake. So kijana, habari yako? Naomba uongee kwa sauti na useme jina lako kwa sauti. Unaitwaje? Naitwa Polycarp Nyamboka. Polycarp? Nyamboka. Naomba uongeze sauti kwa nani hiyo sawa? Polycarp Nyamboke. Uko katika darasa la ngapi? La nne. Darasa la nne. Vizuri sana. Sasa tumeweza kuona picha kwenye mtandao na tumepita kwenu tukaona kweli picha tulizoziona kwenye mtandao kuna nyumba zimejengwa kama hizo. Je, ni nani anazijenga? Ni wewe. Ningependa unieleze sasa ulianza lini kufanya hii na kufikia hapo umefikia wapi? Ulianza lini? Nilianza kujenga vitu vidogo vidogo. Nikaanzia nikaenda ile. Alafu nikakuja hizi zenye ziko hivi. Nikaona ziko vizuri. Ziko vizuri. Nikaanza. Ulianza lini ulianza kitambo kama miaka ngapi imepita tangu uanze kujenga hizo nyumba? Kitambo. Unaweza kumbuka mwaka? Tuwezi. So nimepita huku nikaona unajenga vizuri. Wewe uko unafanya aje unajenga? Unajenga hivi sasa unaanza aje? Unatumia nini kujenga hizo nyumba? Udongo. Miti. Hizo tu. Okay. Sasa nini ilikufanya uanze kujenga? Kwa sababu nimeona kwa picha zako umeandika engineer Polycarp. Je, unataka uwe engineer ama ni kwa nini unazijenga? Ndio nataka niwe engineer. Vizuri sana. That is good. Sasa kwa wale watu ambao wanakuangalia hapa, wenye wamepita wameona hizo picha, wamepita pitia mtandaoni pia, na wenye wanataka kukujua, ungependa wakupe usaidizi gani ama unaweza waambia nini? Nikuchukulie. Nki oratebie abanto abari bagochi gokorigereria ase ekero? Nitawaambia asante. Asante.